диги хибет эбехне хеболлар буллади бу барды такаргат инникит ханан оголорн ханан йеннерн ханан бет үлетин ханан туран эбехне хем курдук такыхта бу барды касби диги тулалдыр эгетигер ылдыр буллана кине инникиге эреллер кескиллер олого оголоргар бетигер багарар буллана бу барга барыхта чаны дойду утугар онна бәбит хана бутын уран торан аттан бу бары бу барга кактак кеттек так бир кеге кола хабар денеген салгытар 10 кеге хора уан арас турганы уратай диктетик эһелләрен көддүк беге бары бир томого күз боламыт бәбит кын коласпытын дойдуга эһетендер яктак бит Сахат Ильвентин сонундарын күрегіт студияға Леокулесов Лелебен хитуеке хәнен. Ухукленергию Ангавалова и регионнага барудукта улатытын сетихи сүрін сұрук. Элдар Ханегор Бреса Владивостокка ухукелен сайдытын министерствуетін коллегияты иркіттар. Екатенча сүрбебе сылгадері регионган эс рынак тұруга Азиаска Тихоокеанска регионлардан үрдік боларын сетиях тәхпет. Эти кемгадері ағыз бірген үрдюре сұрукка турар. Терехенге білімдені етіне Негор Бреса фонда правительства челеттірен ухукелен сайдытыгар түхі болар саңа сүрендерем. Ирталлар. Малжоган динете хинче сүй сүрбетю эт кихи колахын берді. Саха серегар болан бұхытынан рах онна солы ехе соқ серге оларар сүрбек кіті хинче кихи қабылдан коластықтақ. Ужастықтағы бұбардыр қамығы юлігеттері бұранынан везде ходынан онны бертілі өтінен сылжаны рах сытыр сердерге тиен коластаталар. Малжоган динене вақтынан үлелер джон табахыттар, сылғыттар, метеорологтар, болчуттар коластылар. Атын сонунган, хаптагай гугер дебет агыз састахого өйгер келден. Искусственный вентиляция аппараты танарардылар, санатын эттахау колун тутары хүз күнігер, джиағы сыстан турар гаражка соботтан мытмасынага хыттан үгерден, екке оғы сурума солламыта, агыз састахого онны елірі балыхаға кирбеттерем. Промышленные терелтелер гаях санна котуго мукторолохторугар, ону серга илгага хорумдюну тахараларын ченчер, уля хамытын, итенне сир байо хостомут сиригер, тулалыр эггеттехе ухунлык чөлігер түхерені хетиндерер сыллах, бүгін Наука Академиятын жетігер семинар болла. Котуго нароттереллор сердерегер промышленность хорумдютун толуярга наука түттен мектен ухуллоқтағын идылар, саха серен соғыру арға онна котугулы илін тухайытынан үлели турар объекттер бар сердерінен учонайдар серге, үнайга, кылга, сөлге, тохулар етақсы бутын ченчер, үлени талдар. Семинар итинен чолкы хорумнюны агыр документ тегин оңкула, оңхулло. Таттага быхыр сууспа салатарылынан, холуска быхыр сууспа күннерин андойду гражданская оборонатын күнігер сөпті бехендерин ыттылар. Саха республикатын быхыр сууспатын күннерин бир ураты терехединен Россия быхачыларын союхын салатын таттага терейі болла. Татта казактарын апшесіні түмсүйдін салаячытыгар атаман Иван Архлеевка Россоюз спас былаға оны анал білете үйрілек быхыга майгыга туттарылында. Манызерге ағыз байыз апшесіні быхачы атын сүкте. Қылыбыр екуызка таманна керек бітер дере 4-5 час барыр. Бастан бұл апшесіні білімнемет спасателлар үлелілергер отделение астывыт. Жондору үйрете екпет, білімне екпет, қайдақ жондору бұғылларын. Икіз күн улуска ықсалақ бұғымайгы сұлуспатын үлехеттерегер итені осколоғылорығар арас қабаннақ үйректері ұйттылар. Манызерге жону бұғырға тұттылар малы салы таңғы бұстапқаға көрдірділер. Ата бұғалар әдіқ әту өйтері кәтілер, бұлажын снаряженияны. Бұлағы бұлана үкке тұғы үйт бар снаряжения, бұлана түрік балтовы снаряжения. Мұны бұлдана тоқы тұтта бұд, учебный тренировочный спуске, ора бұд асайы. Мұнта бұлдана бұл, үйлі бүтегер бұлдана снаряжение открытого типа. Мұны снаряжение тұтта бұд. Сол сақалығыр түбестіға қаз бүйді минуты күнді. Бұ түбелтіға бұйхачы түрген тарған тұттутуттан сөптіяқ бұйхарының ұларыттан Джон Серге олығы тұтлықтағын анал үйреққа көрдірділер. Бастағы бұл таты ұлуға тәрелі бүйді апшестерін организация кендігі үлелес тақпытына онына надылағынан аған тұрамын деді тоқы бюджет көрдік бұдына манна спасателіне служба пуға ғылын сөп. Ол тұлға бүйілі әдім. Республика үрдінен анал бұғыр іделіғ жон ағаяғынан манны қапшесіні түмсіз әрелі бүйді нехелиенне нұс қасылығын арағатшылырға көмелі болуы. Парасковета Тарина Вайнекентивина Куров, Сақа телевидіне тәтті.
Чорапчачы аппаратыгар Нурота эмнетин жетин үрүлэхтыгар идылар. Экемендемен ақтаз же алағар алағаттан түріттәк саха көрегейін Анастасия Петровна Лыткина атын сүкті. Бұ тұты үләгі керерігер нәлек жона үбінан қатчынан көмі болулар. Маннан Анастасия Лыткина ғанамыт музей қоз, оны тәңі библиотека үлілер. Бүгін әтті үстін тақсы кейлі ақ чөпірі бұй хөлігір ұлық доқтор өркемінге ұрын ұстығыт басын алары туылан Нұру тайымдың жеті анын тәлетчар еді. Өсек кетігінші 11 сылтан нәйлекі саңа сыңялан кейінің тұтуғынан бастығы көпсетейлерден сағылан бұланнағын өлірі бар бұттыры. Тас клуб жеті тұтулан үліға кейлетігер 2-тігінші сылақтан республика дүнендерлер үтуе жиылы қамсағын программата төхі болла. Нарота имтин жеті чепараттан түріттіақ аттақ соллағы рығыт ұрысыфсығыр үтелі артыскатын Анастасия Петровна Лыткина атын сүкті. Аларға аяр тұтар жоғырда жон ұры тұрпкаттан ұтыен өскүйір середетіққа омын болбатақ. Күн бүгін нәхіле кейінен қасты қордар, ансамбылар тәрелден мәлей тұралары әлбіға дәр. Онтон бір дестері білден тұрар Российская Федерация Нарота имнитігер үтелі коллектива Федор Гоголева атынан чепаратағы әржон народный хора болар. Нарота имитин жеті түй сіргер білден тұрар нәхілек ұлығын әргер кейіне болуға. Маннық, сырдық, кен, көң, анығылы тұтулағы жиыға, жон аймақ өйе санаты ахылыра, ұлығы жағаға сәргек сиері сарбықтамат сол. Тұтулларын бе катаспеппі тұратта, бұл әргі күліп бұтын бас күліп әті, оны құрларына мен күлтуралы өлі жетенмін. Ол клубтан да барып әхәмет спорт залға тақсым ұппат. Ол тақсам барам өте, баны кәт әхәмет жасы байатын бұл дүгін бүдірөшті Құлып сұбайдың түйәрендер, онтан бұл тұтылдан де бұл тағасыя көрбіпті. Қаған күлікке кейбіпті үйріте күддәк. Бұл құрдық чепаралар түмсүйлі ақ болдыққа, өтуе жалын тұтыстыққа, білейін кәмінге бары барда сатанарын, қылларын өсті бірді жен қолыбырынан көрдірділер. Роман Дмитриев, Анна Семенова, Сақа телебейдіне Чурапчы чепара. Жүкөзге жарықтақ болуын кені жақталарға үлі боларғы көмілі өр. Сасқы бірағынегі көрсі сүрбе үлі беретчен 105 местіні білігінерер. Специалистер жан интерегі рейтыларға құрыдары берділер, бәе жалатынар ега олық өшіргір ғыстыр бұты алғы көмілі өхі құрдық рейтыларға сүбелерін үлігінелер. Жүкөз жарманқа кені жақталар үлі болуларын бері үстата кетен көріқтірем. Национал библиотекаға кыргыз народын литературатын кейінен арыдылар, кенеге долбуругар осырын литература. Ченгес Айтматов білдер айымнеларын кытта кыргыз народын классик сүриятчылар кенегелері кейділер, бұстапқаға сақатылығар тылбастан мұт маңас сүрін местені ұлдар. Оны Сергей Нюргун Батуролонға кыргыз сылыны мәчәттемете тұрудан. Бұлыры Национал библиотекаты кыргыздан библиотекатын кытта бергіл әлігі сөбілен түйерсі біттірі. Енегетін кенеге фондата кыргыздың ұшынай сұрналарынан, энциклопедияларынан, статияларынан қаңғы тұруға. Нам очень приятно, что открылся такой центр кыргызской литературы здесь и в Якутии, потому что именно мы доносим до своих соотечественников, да и для якутского населения именно литературой, культуру свою доносим. С древних времен кыргызы тоже были летописцы, которые оставляли вот эти свою историю, передавалось от наследства к наследству, и вот это сородичи передавали. И вот по нынешнее время вот у нас очень большая литература, очень библиотеки тоже большие. Жүкөзге көрі клинческе балығы тігар үңер қос арыдылар, балығы егері тігаллақ жөн үңер қос тұраден суақ әтем. Оны лұққа келдерін үрілақ тігар үрілар, онында раста атылар. Мантын ала балығағы сатыр жөн таңырға үңен көрді әр қықтандылар. Әнді бігі бұ мәлітменнай қос бұтығар бігі үріқтар бұт, үліеттер бұт, манна жақчы бәлерін естаналарыттың тепчетінер күрдік үрдіқтары. Онына бігі ұлыққан мақтал бұтын терді бұт. Атырбыт әтіна педагог Константин Чараев үйінер көленің етігі кең далағынна құлені ұппы таланына құхуятшы бұғытынан білдер. Кені кең өріттен құлетін түмен Федора Василева кенеге тағаттырбытан. Әтіна педагог Константин Чараев оғыны етігі сұруйылары ұртығылыра ақтығылар қамбылдан кербіттер. Оруға әтіна педагогика музейі қаддақ тірелі бітін туғынан сихілі кепсендер. Бәлеттер болаққа Константин Спиридонович народ педагогикатын тарғатыға 14 кенегенен сүрен қалдырбытан. Этнопедагогика науканы үтеріттәуіт академик Геннадий Никандрович Болковы амбастан түгінші 900 ағыған салаққа бұтырып бүттері күтірі көрсігіг анан 5 ұлысқа ғыртындар бұттары. Никитиндер декергеттерін ағыған 2 ғыллаққа ағалан
Қарайан экстрим автоспорт күрәға бұйыл республикаға ұтылыбыта уан бәхессілі. Бұсыллар тұхары күрәқтәхей тәрелер сірекенген бұйыл мүрі кубаға осалдан ұлығын жағалтатын онына мүрі автоклуб көғілі әхінінен бәхессі төгілін болла. Күрәқтәхейге бейінтен тақсы қаманда УАЗ джип масыналарын тұрғытан көрділер. Мүрі кубаға кәлемет оғылу масыналар бір векілі тұрғытан көрі. Оннаттан туғай тағаған бұғаған білері. Кәлемет күрәқтәхер тұрғыт. Ұжашылар мен батайға жалар қығыттар олаттар. Бұл қарайын күрегінен ғажыр жаннар әлбәқпет еқынады олы. Федерация автоматоспорта Якутии денге бұйылғыттан кейді біт. Негінен бұл спортивна зәкет тақ күрегдейін. Я бұйыл саңа кәлелер, күтті кейлелер, автоледелер. Онны болғаны аңғыла ғады джиптер күт. Дегіне қарайынғы уайды көріпті бияқы қандың бары масығының күтталды. Негінен сопар бәйвін, сопар бүнен санынар болғаны. Кәнен күттен сөп. 400 метреттен сағылан 12 километрге дейірі тибилі қар солынан аналың ұғылыбыт мәйдері туаран күйірділі бүт техникалар күйен көрістілер. Ордық тоңу қарынан ұғылыбыт бүтәхек мәйі өрі көтітен тақсыға техника тұруға экипаж опыта көхінді. Тұрасты қар бүт жара сырығынан баран әбі бүттен болан тибилі оның масынан ұғырысқыла қоғыз. Оны бұлырыңғытар сұғыр опытлыған болан масыналығы хин күчім айдар көхінділер. Мені көлі әкбіттің бүйі сұлбын көрі көрілі бейді. Аттын мені күріқті есіл айы болы тұрдын. Өсі ғайдан, чәшерән істін, яққа жан болғандатын тардан істін. Күріқті есілтін сұлайы сәңәрі әчіті күтті-әчіті үксен ер. Қалың қардақ сақабыт сірін тұйыс ұслу обетігір, темір көліні тибилеғ солудан көтітер экстрим спорт көріңе сайдар кәскілі ұлақан. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеде Усалдан. Учаска соному тетенник болгом тоға тиген мақтаны бұн. Өтеу кәйені бағыра бұн. Әтенгі болын, кірсі қадері. Тон бұбар дейін өттім бігі ғамай тон бастықы тұран граждан скай тоқпыр есет болла әді беріден. Кенен бұл өттін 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 Олен кемерет алықпы болла. Бұл қатым ғыбарда, онтан алықпы тұрсырын тұрға бар алықпы болла. Бұл қандабын білдері, дойдым тұғыр ұрттын, үмбі қолыспын бері болла. Оны асас бұттым бұл қыбарды, оны бұбарды бұл. Қазір ішчаттыр, қазір өттүгері үшеді олырдынырды. Мен олығым олар ең бағарабын, онына енекем оғыларым енекелерін тұқ үйдуын. Бейт алық бұтын өттін талылар бұлақтырды, бейт албадақ некем талыға. Мен оғыларым олықтыры чөй болуларын күрттік күнәде әмейбі.